E kare mā, ko te rā tuarua tēnei o te whakataetae manu kōrero o te motu ki Tūranga. 30 ngā taiohi kauae runga kua tū ki te atamira i te rā nei, reo Māori mai, reo Pākehā mai. Kei Tūranga tā tātou tangata, Rapaera Tāwhai, arā, kei te papa o Houhou Piko. Rapaera, kei a koe. Āe Scotty, i tēnei wā tonu nei e tū ana ko te rohe o Te Tai Tokerau ki runga i te atamira whakataetae, ā, heoi mō tētahi o ngā kaikōrero 15 o te wāhanga o Pei Te Hurinui, he hokinga mai mōna me tōna whānau ki wēnei ngā whakataetae manu kōrero, i te mea ko tōna pāpā, ko tōna tuakana anō hoki tērā i tū ki runga i tēnei atamira. Ko tā te matua tangata, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, ā, ka mine ki taua kōrero. E whai nei ngā tapuwae o tōna whānau. Ko te, ā, ko te mea pai kua mutu ngā mahi, ā, kua āhua tau ngā wiriwiri, ā, kua āhua kipakipa te manawa. Ko Tīmoti Tiakiwai tētahi o te 15 tauira e whakataetae ana i te wāhanga o Pei Te Hurinui i tēnei tau. Ehara i te whakataetae hou ki a Tiakiwai, ko tōna pāpā a Hans me tōna tuakana a Ākuira Tiakiwai ērā kua toa i te whakataetae nei. I ngā wā katoa ko te tū he whakapuaki whakaaro, ā, he tuku whakaaro hei whakarongo mā te minena, ā, mēnā e tū ana ki te whaiwhai i te tūranga tuatahi me ērā mea, ā, e tino hē te kaupapa o te tū. E tautoko ana a Tīmoti, ko tāna ehara i te mea ko te wikitōria te mea nui. Ka riha ake au, ā, mēnā ka wikitōria ka aha rānei, ā, ko tāku, ā, he whakaputa i te reo o taku iwi, ā, o taku whārua, ā, kia kite te ao, ā, nō hea au, ā, ā, mā tēnā ka kite nō Ruatoki kē tēnei Māori, ā, ka riha ake au, ko te taona he taonga. Engari he hiahia nōna kia mōhio te minenga ko ia anō ia, kaua ko tōna pāpā, ko tōna tuakana rānei. Ahakoa piki, heke taku reo, kia mārama mai koutou. Ko Tīmoti Takiwai taku īnoa, ehara ko Tīmoti Karetu. Kāre au i tino rata ki ēnei mahi, ā, ko tā rāua anō iho, ā, he tū ake i taku tū. I ea tonu i a koe ēnā tohutohu. Hei te kotahi haora pea mutu ai te wāhanga ki ngā tuākana, nā hei āpōpō hei te waru karaka i te ata ka tīmata ai ko te wāhanga ki nā teina reo Māori o Te Rāwhiti Ihaka me nā teina reo Pākehā o te wāhanga o Tā Turi Kara. Scotty. E te manu kōhimuhimu o te whare tapere nā e Rapaera e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe i ēnā whakamārama. Ka pai e hoa.